Na njira ya ukiri na kugwatira kithomo, mubunge wa ekuru kaunti-ini ya Meru, Elizabeth Kailemia, nariungite kiri macukuru mwanya nteere cia Buuri na biakuria, na arethirite aitetheria cukuru ikenda ciona biakuria. Aitara aritwa bau kiri mantu ya kuni kithomo nyumene, na auritie baria baingi bena kainya na boendi buboya kumugwatia mubango uyu ambiriritie jwa kugwatira kithomo. Mukiri Mithika aina riboti ii. Cukuru cia ndwanda cia Meru iciitite na mbere kurumirirwa i mpara ringi, nyuma e mbura e mwaka juu kuria kwana. Twithaira twina challenge inene mono e wika aritwa cukuru, ira school retention. Aritwa beeyaa ntuku inkai, kwethira kwina mpara na nja, bakaura nja, na baurire nja batiumba kuya cukuru. Tuthumaa kukethira kwina challenge inya ya performance in schools, nontu most of the time aritwa batikuo. Kwou batikwomba inya concentrate na mathomo yao, nikenda baamba kuthithia bwega. 80% ya Athwana ward ni iria ciina drought, cukuru cietu cionthe ciina challenge ya kithomo nontu bwa mpara iria yambiriritie gukuma, nontu mbura irari kuo itirani mono, antu baronere biakuria bikai sana na bendia kenda bomba gukita for ana baria be secondary na colleges. Kuumania na untu buu, mubunge wa ekuru kaunti ya Meru Elizabeth Kailemia nathiurukitie biakuria ki cukuru cia ndwanda cia Buuri, Tiania na kinya Igembe. Na inya ethira ituthingatirite mono mantu ja school feeding program, jau i mantu jagwatiri thirikari mono, na rua rua cukuru cionthe ikethirwa ikeejawa irio, kenda aana baria thaa 6 mono mono na kwi semi arid. Inkwenda kwambiria deworming. Deworming ikunenkera aana ndawa kenda minyoo ikua. Amwe nabo atongeria ba nteere ibauite kithomo ikiete thina kiri aana bakuu kuumania na nyumo cia kithaka iria ikwanga nteere ii. Kwina risk iria iguru mono nontu muciari arigiriria mwana agaita cukuru, lakini muciari atiwa aina ukua kethira mwana akinya. So i risk, twina very high level ya risk nontu bwa mbiti iria ikuthirunka kuu na chimba, na tutikwenda kwithira ni twina chaos. Na aria antu baumisi ni nyumo cia githaka kana aana ba cukuru. Gwikwa munene wa KWS naraugite tukaritana kurianira na nyumo cia githaka, na batwi tuti tayari kurianira na nyumo cia githaka. Antu bariaa micii, nyumo cia githaka iriaa ki game reserve. Indi ntikumenya kethira ibatwi akwenda twita kuria ki game reserve kana nyumo cia githaka akwenda cia kuria micii, na batirie gutofautisha mantu ja atwira nate bukwa kumaanisha, lakini tuti ready kurianira na nyumo kinya ikaria githaka. Na for sure, baria uteki caution nontu ateki twingwa tu na twi bange. So, iba ibange baiuge nyumo cio, uti wa kwenda kurianira acio, turianira acio twita acio atia, na ti ng'ombe, na ti mburi, na uti ntuku ya kinya twita kwendia nyama turia, so, no mwanka kana tucikama, wagua kana tucikama, uti ntuku ya kinya tukama njogu, kana tukama mbiti, kana nini. So, ni iria nara ibati kwithira iri ki game parks. Na tuturie micii nontu antu bariaa micii. Athwana ti game reserve. Na munene wa KWS namenye bwega na aikue bwega, Athwana is not a game reserve. O mantune ya kuringana na Mama Safi uria i mumemba o kamiti ya utalii mbungene nene. Ndi kamitine iu, nti mama o twacemania, antu betu iborairwe njogu, ibakinyangirwe irio, compensation yao ikeja ri? Nandi kiu ikio kiuria, nontu inya njogu inacio irejire nontu bwa mpara inya nau pakine. Na itukuthithia uria njogu cirema kwija na gwetu miundene yetu, ithithirue ruuji rwao, cirigwe uria twiciumba kwija miundene yetu. Karambu nkuruki augite ibaitite na mbere kuthiatira mubango jwa kweana tauro cia utheru kiri aana ba cukuru. Ke ministry-ine ya education, na mbeca iciatengerwe kagita mono kwa ministry, kenda inenkanairwa aana baari bagurairwa sanitary towels. Na i mantu a nthoni mono, nontu aari baikura nandi bambirie uu, bamwe inya batita inya cukuru nontu ibokira aibu. Kwou inkwenda kuromba inya ministry, nontu ituraburomba batunenkera mbeca iu ciija kiri ekuru, kiri atongeria ba ekuru baba gwitwa woman representative, nontu ibo bakumenya thina ya aari na igeta kuraja kubatetheria. Kwou tukenderea kairi, na of course ikaa zero rated, kuuga itithirwa ina tax, kenda inya baria bakumba kugura, bomba kugura na mbeca inkai sana. Nkuruki narombete maabisa ba ukaria kuthiatira antu baria baraithirie dispensary Mbeti nteere cia Mitungu, Imenti ya Bwagaiti, na utiire ibakuyukirwa matalia ya kiwatho. Department yetu ya security, internal security, borisi, atongeri betu ba ntura, chiefs, antu ba nyumba kumi, batithirwa batiji uria gukarawa nau uu. Kwou itutethanirie twinthe, inya aturi tumenye ibau bau bena uhalifu ja buu, ibagwatwe, na baingirwe inya ethira i forever, nontu bati na aja na community. Kiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.